kiăng nao ruah khua, ta kiăng hmâo quyền công dân ta pô. Yua dah ta jing mơnuih Mi anai. Bắt buộc brơi ta nao ruah khua yơh. Ta ruah khua, kơ mă tơlơi mơak mơ̆n. Anai kiăng hmâo mơnuih git gai wai lăng lŏn čar ta. Kiăng mơnuih mă bruă, mă politik, anai dih yom ta. Laih ƀing gơ̆ yơh čem rông pơ ta, ta dŏ pơ čar Mi anai. Hiam mơ̆n ta mă bruă jing kơ ñu. Čar abih bang ƀing mơnuih ñu hmâo citizen, brơi ñu nao ruah khua, anăm wơr bĭt ôh ruah khua ta kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kơ čar ta lăn anai. Jing čar ta yơh păng čar Mi anai, yua dah ta mơnuih Mi laih. Hrơi 3 blan 11 anai abih bang ƀing ta hmâo citizen Mi, ta mơnuih Mi laih, brơi ta gir ruah khua yơh, anăm wơr bĭt ôh ruah khua ta. Voting is important because a lot of people have fought to have the right to vote, and we must exercise that right by voting. Don't forget to vote on November the 3rd. Tơlơi drơi jing čô mơnuih drơi dŏ tơ anŭk ala čar drơi dŏ drơi phiăn nao ruah khua yơh, drơi čang kơ khua. Tơdah drơi mơ̆ ruah khua či drơi jing lĕ. Drơi mơ̆ djơ̆ jing mơnuih Mi ôh. Čang drơi jing drơi nŭm laih hrăm ar drơi bắt buộc drơi nao ruah khua yơh. Čang tơlơi ruah khua jing tơlơi čăk kơ drơi pô. Tơ anŭk ala čar drơi dŏ drơi hmâo khua. Tơ anŭk ala čar drơi dŏ brơi drơi hmâo mơtao kiă kriê. Snăn lač jăk kơ jih jang ƀuôn sang drơi laih brơi drơi hơdơr, hrơi mlan 11, hrơi 3 anai drơi nao ruah khua. Jih jang drơi brơi drơi nao ruah khua sơăi. Drơi hơdip tơ lăn ala anai brơi drơi hmâo khua. Laih brơi drơi nŭm hrăm ar, hlơi pô ka hmâo hrăm ar, brơi ih ngă hrăm ar. Lač jăk kơ jih jang. I vote because every vote matter and yours too. So come out to vote on November the 3rd. Abih bang ta jing nao ruah khua soh sel lĕ. Yua dah čar ruah khua anai lĕ čang kơ hmâo dưi mkra kơ tơlơi hơdip jih jang lăm kơnuk kơna anai, yua dah lu đơi krung rŭng răng. Snăn čang kơ hmâo tơlơi ngă, đăm ƀing nang kơ ƀuôn sang dưi mă bruă kơnuă. Laih dưi hmâo răk kăk yua dah ră anai lu tơlơi kơƀah. Yua kơ ka dưi lŏ hmâo. Laih jih jang drơi tơ anăp anai drơi srăng nao hơdơr kơ hrơi 3 mlan 11 thŭn 2020 drơi srăng nao ruah khua jih jang drơi. Truh kơ anôk arăng wai mkă anŭn. Kơ yua dah sa boh čar Mi, djŏp ala čar, dưi ruah khua tơdah ih hmâo laih citizen. Kâo jing mơnuih ƀuôn sang čar Mi, kâo srăng ruah khua kơ čar Mi. Yua dah kâo hơdơr, mlan 11, hrơi 3, ƀiădah tơdah kâo dưi nao, anai mlan 10 ngày 15. I vote because I want to be part of the solutions to the problems that we have in our country. I think voting is important because it's my way of fixing problems that are around me and affect my people and my community and my state and, yeah, bigger than that, like the whole country. It's my way of voicing my thoughts. Don't forget to vote on November 3rd. Kơblah weh, mlĕ tơ̆ng lĕ tơ̆ng lĕ, ôh nao ƀôn lan Bunong hĕ, laih hĕ geh sơmŭt sơntra nŭm jih hĕ ƀui quốc tịch anai, hĕ lăp jih quốc tịch đă hĕ hăn săč kruañ. Lĕ tơ̆ng lĕ hĕ gŭ anai tŭ a, hĕ hăn hŏ. Lĕ ƀui čơk ôh phan nao pung tañ hĕ hăn săč kruañ hĕ hăn hŏ. Kơblah weh lĕ tơ̆ng lĕ ƀôn lan hĕ tañ, hĕ hăn nao săč kruañ hĕ hăn lĕ tơ̆ng lĕ. Lah weh kơnmai, lah weh ôh kon, sao se, lah weh kơnmai. Anai, čen, nar khai 11, nar 3, lĕ tơ̆ng lĕ hĕ hăn ta săč kruañ rĭ, lah weh. Tơm anai tơm. Ñu lĕ ta kiăng kơ hmâo khua. Lĕ anai abih bang ană plơi pla ta khŏm ruah khua. Kiăng ta, kiăng hmâo khua wai lăng ƀing ta, kiăng hmâo rơnŭk rơnua. Hmâo bĭt abih bang ƀing ta jing ană plơi pla Mi, jih jang ană plơi pla khŏm ruah khua pơsar lơ klâo. Abih bang ană plơi pla khŏm ruah khua. Kiăng kơ hmâo sa čô khua, răng klei ană plơi pla, gang ană plơi pla, kiăng kơ hmâo plơi rơnŭk rơnua lăm čar la Mi anai. If you are a US citizen, please vote. Election day this year is Tuesday, November 3rd. In North Carolina, you can vote in person during early voting and on election day. You can also vote from home if you don't feel safe to vote in person. You can request an absentee ballot by mail, complete it, and mail it back. If you have not registered to vote, you can register and vote in person at one-stop sites during the early voting period, starting from Thursday, October 15. If you need help, we will be glad to help you. You can call us at 336-373-1812, 336-373-1812, Monday to Friday from 9 a.m. to 4 p.m. Or you can message us on our Facebook page. Thank you everyone for listening. Stay safe and make sure to go vote. Uaih mơ̆ lĕ rơngôč, oh nô kônh wa, mơ̆ sa gơ̆p jing Ba Krô. Kơmbah lĕ rơngôč ƀôn lan, mơ̆ sa gơ̆p jing Malina. Nar aơ hiư̆m lĕ rơngôč ih nao ƀuh nao census. Mi lah census, Bunong mra lah nao kŏp săk mơnuih. Pham nao kŏp săk mơnuih. Kŏp săk mơnuih mra kŏp lĕ mơnuih tơ ƀôn bri Mi. 10 năm tŭ tŏ hiư̆m mra kŏp. Wasiu, ih khĭn ơ̆ng nao klai hiư̆m mra dơ̆ng čih lĕ mơnuih dơ̆ng hĕ kŏp nao săk mơnuih ơ. Nao klai kŏp săk mơnuih jing, tun tin nao klai yua lah, kơnuk kơna păng ŭč gĭt, đah ƀôn lan păng, đah, gai mơ̆ gĭt nao kăl. Nê nê rah wah tăm nao ti, tơm ti sƀut stra, ngih sƀut, ngih jeh hĕ gŭ dai tăm, tăm nao ti ti teh rlơn, ăk ti lĕ eng ƀă ƀă. Nê jing nao ti čê ih lah, nao ƀă ƀă đơ̆ng, phung pah kan, mra uañ đơ̆ng sơmŭt ƀu kŏp săk mơnuih, jing mra mơ̆n jing nao kan pơ ƀôn lan đơ̆ng. Ăk nao eng đơ̆ng ƀu mra dŏng tăm nao lŏ kan, nao khăt ai mai dai, joi, tŭk păt prăk jing nê kơnuk kơna, mra prăk, prăk mă khăt ai mai, tăm nao kăl, ƀôn lan hĕ. Ih khĭn nao klai đơ̆ng dơ̆ng ih čih nao sơmŭt nao kŏp săk mơnuih ơ. Mơ̆, yua lah kơnuk kơna păng mra prăp nao kŏp săk mơnuih ao ndăp, ƀu mơdai mbah, ƀu ao ƀu rĭ ôh. Khăt ih mơ̆ geh nao klai ôh. Pham gơ̆ mra čih nao kŏp săk mơnuih ao. Khăt ai mai ƀing sơmŭt kŏp săk mơnuih ao trong computer, online. Ih mra ôp oh nur ih, mơ̆ lah kon ih, mơ̆ lah oh mon ih, čih tơ website, čri păng mra uañ, lĕ nao ih rơngôč nao hăm dah mơnuih tơ, bul ih, čri păng mra čih tơ nê. Dai đơ̆ng hĕ kual mă telephone. Ơ, ih mra dơi đơ̆ng kual tơ telephone. Păng kơ čĭt biar nao wai ngai eng eng, ih mra dơi rơngôč nao hăm dah mơnuih kŏp săk tơ bul ih. Dai đơ̆ng ƀu jal sơmŭt tơ ngih jai gơ̆p. Ơ, ƀu mra jual đơ̆ng sơmŭt tơ ngih jai ih. Tăm khai 3 ta tơ khai 4 ƀu mra jual sơmŭt čri ih mra dơ̆ng čih, čri jual blŏ tơ ƀu mă kŏp săk mơnuih. Lah gơ̆p ƀu mra čih pham ƀư. Lah ih mơ̆ prong čih ôh nao sơmŭt ơ, anai kăp kưn nao tơm buih hĭn mra nti, ƀôn lan hăm hĕ dơ̆ng čih ôh, lĕ nao kŏp săk mơnuih. Ơ, dih hă. Ăn hĕ ƀư rel. No. Čri ih lah ri hĕ. Hă? Čri kơblah. Nao klai kŏp săk mơnuih, nao păng kai mơnuih. Ih ƀư lah, one more time. Gơ̆p čuel. Ok, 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 ok. How about you ask him?